makasasnya saban an besar aja nusan mungkin pada terus bangsa baca apa yang keluar sana mungkin teman keluarnya apa kemudian nukhongo bosa sajla khoroksa tongmabo atomsa mutai chawi thui thangma bai pia tabuk nukhongni aboma hinjangnani mokolo salbrumno mokolo muktui kalaimani thaglia amongkha 29 Krishnapur sakma gatni tako khoroknoi lai thangnai 13 tarik salmariwo phonga siri samung tangnani hinei thangpruwo samung tangai tongmani chorawono atomsa borokni sakawo ha koagoi biphamai bai borokni langma arono choi thango tabuk nukhungni ulukorokno dukho kosto belaino manui tongmani no khonawoi no tongoi mania bukhawo omaya khairongma tei hamjakma tongma bai thei thangjangnai nukhungni lukorok bai thangai malaikha 11 Maharani purni MDC borong bonang Urpol Deborma khanawnai tamasaka chini mangpliwo Tariko ani constituency ni 11 Maharani Telemurai district constituency ni sini mo para buta como Onjumura parani parani borok kita aku akan di koroksa melekita dokumanja botapu ini hospital lainnya ang 13 tarik di Fungono je সময় ঘটনা সময় না খবর মানজা আইপনো ante une haumani baga thaimalia amia kikilza kisomani logilagina tini yang thai kauza gawo moren lukuni malai belakana khat kamani ko asam sa taham kereng maiti kon salaya ku phungni samung kita thailayei ulo paisa phaine nei bo thalai mani mangnei tika dia masa kita bu hospital kelajar borna nanya nih borin nukuni de duku koso manto moni ya duku koso na kita share kaya nih ang kaya mani so azago abno kari to dotna kaham kerunga tongo kai kene hamari bai and noro doton siu hanya September ni 27 tarik tumang saya ke sini VC election bongnai VC election bus kangong na nih ang wansugino ang joto kamera thayang tomani siaba tabuk to aboduk nani kokba 20 tarik ni siminang joto bisno joto bisyo thangai bidi khayan nang soito tela belakena hambal